cymorth cyntaf. Ble mae'r cit cymorth cyntaf? Ti ydy'r person cymorth cyntaf heddiw.